garçon et tu ne m'écoutes pas. Trop occupé à me battre pour une fois au Scrabble. Yes, et j'ai gagné. Sauf que, à Pagonier, il y a deux N. Écoute, tout à l'heure, je t'étonnerai 4 N à libellule parce que tu disais que c'était plus joli, plus pratique pour voler. Alors, à mon tour. Oh, c'est mesquin. Ce commerce me repousse. Admets que je suis la meilleure ou je te fais manger les jetons du jeu. Je me demande comment je peux encore envie de jouer à quoi que ce soit avec toi. Contente-toi de jouer les bonnets. Là, tu réussirais. Mais. Oh là là, ça suffit, vous deux, hein? Oh, mon fils, te voilà. Nous nous faisions tellement de soucis pour toi. Où étais-tu? Et comment vas-tu? Ben, non seulement je me porte bien, mais je viens vous annoncer une grande nouvelle. Ah, tu changes de scooter! Ben non! Tu passes en terminale? Non pas! Tu veux voir ton ami Julien Claire? Ben non! Mais parle donc, nous t'écoutons. Eh bien voilà, chère maman, cher papa, j'ai rencontré... Madame Bichemont, je À cette heure-ci, mais non. Et voilà, j'ai rencontré la femme de ma vie. Mais regarde ce que tu as fait à ta mère. Oh, ma reine du Scrabble. Mais quelle idée de lui lancer une nouvelle, une bêtise pareille. Une bêtise, papa? Mais c'est ma vie qui commence, mon cœur qui se met à battre, mes oreilles qui rougissent, ma rate qui se dilate. Oh, voilà une belle affaire. Est-ce que toutes ces âneries valent de tourneboulier sa propre mère? Et d'abord, qui est-elle? Es-tu sûr que c'est bien elle? Pour tout dire, mes chers parents, son sourire est frais comme un matin d'été. Ses yeux pétillent comme du champagne. Pour elle, pour moi, c'est ma Brigitte Bardot, c'est ma Blanche-Neige. Je suis comme un prince charmant, sans son cheval. Et c'est pourquoi je me tourne vers toi, mon père, l'auteur de mes jours, pour te demander... Oh, mon fils est un poète, un vrai poète. Pour te demander de m'expliquer... Un poète. De m'expliquer comment être sûr... Un poète. Comment être sûr que c'est bien elle. Eh bien, c'est très simple. Comment te dire cela? Alors voilà mon fils. Moi, pour ta mère,